Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana nũendee kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoi angĩ ala mena mesilya mavw'anene, like-minded, nzikaĩonĩ sya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ũsumbĩ wa mwaka 2027. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kalawa kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩyamũĩvie President William Ruto ĩkoani ya kĩũteti kwa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, na mũndũ ũla yu mataĩvĩte ĩkoani nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, na mĩtũkĩ nĩmeũmũĩva nũndũ wa kũũngama namo ĩtina wa ũsakũani wa 2007, na o ĩngĩ kũũngama nake Gachagua kavindanĩ ka kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ. Ken Mũlinge ena ĩlivoti mbeange. Former Deputy President. Rigathi Gachagua ĩneena nĩwaweta kwongela kwa mbaĩ ya Mũkamba ngwatanĩonĩ ĩla vau mbeenĩ ĩnaĩ ya Agikuyu, Aembu na Ameru me oka ya Gema. Nĩyo ĩnaĩ ĩtambya ya mbee vyũ kũkonya mbaĩ ĩ savalĩnĩ ya kũseũvya ngwatanĩo ya vamwe ya kũkita ũpresident wa nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũkĩte kũtwaĩw'a. Ũsakũani ũla ũwete ĩketha yĩ ĩvinda ya kũtuva Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwa kũũngama nake na ĩlembeta ya Mount Kenya kavindanĩ kala ũnang'uthũlũlawa kĩvĩlanĩ kya Deputy President na kũmũima President William Ruto ũla ũnatũngĩthisye ũseo ũla weekiwe ũsakũaninĩ mũvĩtu nĩ ĩlembeta yĩu na ũthũku. Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutaseal urafiki wetu kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tutaweka debe moja. Na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi, tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu Wakenya, na sio ya utawala ya lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Sisi tuko na shukurani kubwa sana kwa jamii ya Wakamba, kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka Stephen, kwa chama cha Wiper. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana. Na hatuwezi sahau. Ũnyanya wa vau mbeenĩ wa President William Ruto na ĩlembeta ya Mount Kenya wĩthĩĩtwe ũnyungĩtwe na kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa Rigathi Gachagua ta Deputy President. Ataalamu ma kĩũteti maiweta ĩtambya yake ya kũete vakuvĩ Raila Odinga, ũla nĩwe wĩ wasya mũnene ĩlembetanĩ ya Nyanza, Western na kĩsoanĩ, na ĩkumana na ũnyanya ũla ũlikĩte ngaati wake na Mount Kenya. Gachagua aiweta vayĩ ĩkoani Mount Kenya menayo na President William Ruto kũvikĩa oyu. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto, tumelipa. Sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment, ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwisha. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni ingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩthĩĩtwe yĩkisya tovemba amũika ma Gen Z kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ ũũ tũendete. Na ekwatĩtye vakuvĩ kula milioni 5 kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, Gachagua nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kwĩyumĩlya kwongela ũtalo woo wa akũni ma kula. Nzikaĩonĩ sya kũmumya kĩvĩlanĩ President William Ruto, ala methĩĩtwe maiweta atolonganĩtye kĩsomo, ũiiti, ũĩmi, ũitĩthya wa indo vamwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya kuma osa ũteleva wa nthĩ ya Kenya myaka ĩlĩ mĩvĩtũku. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo, mnitafute. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Kanisa na serikali. Hakuna serikali bila kanisa. Kwanza kulikuwa Samueli, ndio Saul akuwe. Na Samueli aliingia akiwa mtu mzuri, kama vile Ruto juzi ameingia akiwa mtu mzuri, akiwa amesaidiwa na huyu Rigathi. Kama si ya Rigathi, Ruto hangekuwa rais. Hangekuwa rais, leo angekuwa akihangaika kuhangaika. Sasa Mheshimiwa Rigathi akamsaidia, akamwamini, na yeye ni honest man. Huwezi peleka sadaka ya ukora mbele ya Mungu na uone vyema. Ndio unaona Ruto amesambaratika namna hiyo. Na hiyo pesa ilipelekwa mbele ya Mungu kwa madharau. Pia huwezi peleka pesa kwa madharau. Ni kama bishop alitupiwa. Mungu si maskini. Na hakuna watu wako na baraka kama watumishi wa Mungu. 2027, sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore. Ni vibaya mkiingia katika Gema Association. Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House. Tumekataa hiyo chanjo ya ng'ombe, ati ng'ombe iache kutoa hewa. Kabla hujaleta hiyo chanjo ya ng'ombe, leta antivenom hapa Makueni. Leta hiyo dawa ya nyoka hapa Makueni. Hiyo ndio inasumbua. Unajua, nilisikia rais akisema ati yeye alidungwa chanjo na bado anaendelea kutoa hewa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.